Di rumah alangkah senang, di rumah tempat yang tenang, tiada yang lebih bahagia dari bersamamu Bapa. Meski aku banyak teman, tetapi di perantauan yang lebih aku inginkan pulang ke rumahnya Tuhan. Jalan ke rumah rasanya panjang juga berbahaya. Oh, berapa jauh lagi tiba di rumahnya Allah. Hatiku rindu ke rumah, bebas dari segala susah, bebas dari upah dosa, dan mal tak lagi berkuasa. Pulang seruan hatiku, di sana lenyaplah keluh. Pulang tetapi hanyalah atas kehendaknya Bapa. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan Yesus, Shalom, salam kasih Tuhan, salam damai dan selamat bertemu pada hari ini di dalam firman Tuhan, renungan harian kita. Puji syukur dengan berkat Tuhan, kita dapat bersama lagi untuk belajar dan merenungkan firman. Mari kita teruskan dengan doa. Ya Tuhan, kami berdoa pada saat ini, Engkau berkati kami agar mengerti setiap satu persatu nasihat Tuhan. Inilah doa kami di dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, firman Tuhan hari ini berjudul Wanita, Anggur, dan Zaitun, Februari 5. Ayat untuk kita sama-sama pelajari dan renungkan di dalam Mazmur 128 ayat 3. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Wah, saudara-saudara, ayat ini begitu menarik, begitu banyak maksud dan sangat-sangat memberikan kita satu nasihat. Kalau dalam keluarga kita dapat menjaga dengan sebaiknya. Saudara yang terkasih, banyak rumah abad lama dan modern di rantau Mediterranean mempunyai patio atau arti lain laman dalam yang terletak di tengah rumah yang membolehkan cahaya mencapai tingkap dalaman. Saudara-saudara, patio ialah tempat menanam pokok anggur yang tumbuh subur karena iklim Mediterranean yang sederhana. Tumbuhan itu mempunyai bayang-bayang dan memberikan hiasan. Saudara-saudara, mungkin di tempat kita pada waktu ini kita susah ataupun tidak dapat menanam pokok anggur dalam rumah. Tetapi ini di tempat yang memang khasnya boleh menanam. Buah anggur yang berharga adalah untuk kegembiraan dan makanan bagi semua ahli keluarga. Di patio
Anak-anak bermain di bawah pengawasan ibu mereka yang mengawasi mereka dari setiap sudut rumah di mana saja dia berada. Jadi di satu kawasan itu, apapun dibuat oleh anak-anak dapat diperhatikan oleh ibu, dan mereka boleh melihat apa yang dilakukan oleh anak mereka. Ketika matahari terbenam, patio menjadi ruang duduk untuk seisi keluarga. Disinilah mereka menjamu selera dan menikmati waktu malam, mengubah ruang itu menjadi pusat sosial di mana hubungan kekeluargaan itu dieratkan. Jadi saudara-saudara, ini satu ide yang menarik. Mungkin tempat kita tidak dapat kita tanam pokok anggur di satu ruangan, tetapi kita boleh buat satu ruangan khas untuk kita bersosial dengan keluarga, ahli keluarga kita. Ayat hari ini membandingkan ibu keluarga dengan pokok anggur yang memanjat dinding patio. Anak-anak juga dibandingkan dengan dahan zaitun. Semasa musim bunga, pokok itu menghasilkan kuntum yang dipenuhi dengan banyak benih kecil yang akan menjadi pokok pada masa depan. Bola-bola kecil yang berharga ini mengumumkan penuaian zaitun yang akan datang. Sama seperti anak-anak meramalkan generasi yang akan datang. Jadi, saudara-saudara, jika kamu pernah juga coba untuk menanam anggur, maka kamu akan lihat di mana apabila menghasilkan kuntum, maka akan ada juga benih-benih kecil yang akan tumbuh, dan disitulah akan menjadi pokok-pokok anggur yang lain. Alangkah indahnya gambaran keluarga yang menonjolkan peranan utama ibu, sentiasa hadir dan berjaga-jaga seperti pokok anggur di patio, dikelilingi oleh anak-anak seperti dahan zaitun di sekeliling meja keluarga. Mazmur 128 ayat 3. Sudah tentu Bapak juga memainkan peranan penting dalam keluarga. 1 Tesalonika 2 ayat 11. Ini bermaksud bukan hanya ibu. Walaupun pelajaran hari ini lebih fokus kepada ibu, tetapi dalam keluarga, ibu dan bapak memainkan peranan yang sama pentingnya untuk memelihara dan menjaga anak. Dalam persekitaran yang indah, bentuk pendidikan terbaik boleh diberikan dan diterima untuk bertahan sepanjang masa. Jadi, dengan cara yang sama seperti zaitun dan pokok anggur, memerlukan kuasa Tuhan untuk membesar. Campur tangan ilahi adalah penting karena teknik pendidikan terbaik tidak akan bernilai tanpa roh Tuhan. Ini bermaksud, saudara-saudara, walau bagaimana hebat sekalipun kita sebagai ibu bapa terkenal untuk mendidik anak-anak, tetapi jika tidak ada Tuhan Yesus dalam mendidik anak-anak, tidak ada Tuhan Yesus dalam keluarga, itu tidak akan ada kehebatan yang lebih hebat. Karena ibu bapa yang membawa dan membentuk anak-anak dengan ada Yesus di dalam akan kelihatan sangat lebih baik. Kuasa ajaib diperlukan untuk kestabilan keluarga. Teks ini sangat benar. Dan bila mana seorang dapat dikalahkan, 2 orang akan dapat bertahan. Tali 3 lembar tidak mudah diputuskan. Pengkhotbah 4 ayat 12. Ini bermaksud apabila ada satu yang dibantu, maka kedua akan dapat dan ketiga juga akan dapat dibuat yang terbaik. Seperti tali ketiga dalam keluarga ialah kuasa Tuhan yang tidak terkalahkan. Jadi saudara-saudara yang terkasih, hari ini tetaplah terbuka kepada pengaruh ilahi, sehingga prinsip pendidikan yang Anda laksanakan akan menjadikan anak-anak dan remaja membesar untuk mengasihi dan mentaati Tuhan. Jadi, bawa Yesus dalam mendidik anak-anak. Semoga firman Tuhan hari ini menjadi nasihat bagi kita. Mari berdoa. Tuhan, kami bersyukur, terima kasih kepada
setiap firman yang kami sudah dengar. Betapa pentingnya dalam mendidik anak-anak ada Tuhan bersama-sama. Terima kasih ya Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Di rumah alangkah senang, di rumah tempat yang tenang, tiada yang lebih bahagia dari bersamamu Bapa. Meski aku banyak teman, tetapi di perantauan yang lebih aku inginkan pulang ke rumahnya Tuhan. Jalan ke rumah rasanya panjang juga berbahaya. Oh, berapa jauh lagi tiba di rumahnya Allah. Hatiku rindu ke rumah, bebas dari segala susah, bebas dari upah dosa, dan mata lagi berkuasa. Pulang seruan hatiku, di sana